Basi akuti mento angoyika mento ndikumalo mawu kale lije kumala. Atengesa mama Rapirana kuba hayamba kuulula mama Kirala chuma mukatula na bale. Mchina wina kwa njewa watasako kufatsa ndithu kukhala mdziko muno zakazaka ndikumapangitsa ana kumeneko kuti azilankhula mawu ozinyoza, mawu ndithu osayenera. Pano tikukamba pano mkulu wa bungwe wa nthambi ya National Intelligence Service anavomereza ndithu akuluakulu ena kukachitisa msonkhano ku Salima. Pano tikukamba pano tapulumutsa ngati dziko 268 million kwacha pa ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino anakatha kupita dziko la Australia komanso ku Rwanda. Izi ndi nkhani zina zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu yakatsukuluza ya lero. Ine ndine ya Malekano, sindili ndekha. Ine ndi Jona Pankuku, tikulandireni mukatsukuluza wa lero. Nkhani zitatu zimene tabwera nazo tsiku la lero. Tiyambe ndi mkuluyu amene akuti Susu. Kuti dzina lomwe kumati Susu? Eya, dzina limene amamveka nalo kuno ku Malawi, uku kumene amaphunzitsa ana zosayenera akuti Susu, koma lake lenileni la pachiphaso akuti Luke. Luke? Lu yemweyi, Luke. Kaya mukuti Susu, kaya ndi Susu, kaya njani dzinalo, komano mwina ngati Amalawi tikaonera ukayibwera clip imene the BBC report apanga kuyionera kawiri katatu, ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ndiyambe mchoncho, ndiyomvetsa chisoni. At the same time ngati dziko ndife anthu omvetsanso chisoni kwa basi. Tikatengera mmene timatumphumikira tikaona anthu akhungu losiyana ndi lathuli, timazaoneka ngati kuti adindo ena amene ndikuwatchula pano mwina zikatulukano chonchi amakondwera. Akamamva kuti ana uno amazunzidwa mwina amakondwera, chifukwa atakhala kuti apangidwa tip ndikuwapanga intervene mwasanga kubwera kuchitapo kanthu, some of these stories would avoid happen. So ineyo ndinali program mama pompano ya Morning RTV, like anthu amapereka maganizo awo. Leya, on a serious note, chimene adakufufuzirayo sinuzoti nchani, chifukwa it's a question yongopita kwanje ngati ali konkobe kwanje wako nkuntenga kaye munthuzo, zina zimuzifufuza mutamtenga kaye mukumfusa. Komano kuti tizinena kuti tikufufuza, tikufufuza abana kunoko kumalawi kunoko, tili ndi vuto lake nditi timayang'anira zinthu and amene amayang'anira kwambiri yaso sinu ndi ineyi, ndi adindo amene timawavumbulutsira zinthu kumati zinthu ndi izi, amene tinakhulupirira kuti ali ndi mapepala kuti ntchito yawo imene amagwira amatha kugwira ntchito. Pa nkhani ya kufufuza, Jordan, ndimazifunsa kuti kodi kufufuza kwake kumene akukamba, mmene wakambira, akufufuzapo chani moti Susuyu azidikira kwa njewa kuti andifufuze? Akamamaliza ma investigations awo, Susuyu akhala kuti adakali Malawi. Akudyabe nsima Akudikira kuti Malawi government imalize ma investigations, kenako atenge action, andimange. Kufufuza kumene akunenako ndikotani? Ndimamvesera Mike Aliati dzulo wakuyankhula pa BBC pa nkhani yake yomweyi. Zimene amayankhula, indedi tiyamikire mbali inayi kuti amayankhula zabwino, koma kwinako kuti ngati dzikotu awawa akuyembekezera zokuti dziko ndithu loganizira anthu ake, dziko ndithu lokhuzika, pano tikukamba pano limeneleka litengepo action. Now ndikuwuzana chimene timaferano ife. Timafera ife Amalawi ndi zonena kuti akuti we are the warm heart of Africa. Kuti nchifukwa anthu amatitola. Machitidwe athu ndawomu pa chilichonse. Anthu amatitola, nkhani yake ndimeneyo. Amene zimene amachita anthu ena kuno m'maiko ena, you can't even dare doing it, koma kwathu kuno tili wani ndi anthu oti ali mipando koma opempha. Mundipa nkhaniyo? Anthu ali m'mipando, koma Ndiopempha. Mumakhala ndi ma DC kuno, mumakhala ndi makhansala, ma MP, ndi opempha, amapempha kwa munthu wakhungu akangomuona akubwera kuno. Tsono ndikakamba ndi obre kuti olo mukapita pa nsewu, a traffic athu akakumana naye Malawi ndikumakhala kakakakaka, akupeza wina oti akulankhula zosiyana mchawo. Basitu. Kumakhala "Yes sir," "Yes madam." So timalemekeza kwambiri zobwera. So zimene ukamba pano kunena kuti nkhani iyi ya uyu mukuti Susu. Susu uyu, ena apa kunena, andilankhula apa ajime Thembakako, ndifuna ndikuwawerengera kunena kuti, "I beg to disagree, Jonah. Tinayamba kupanga investigation before arresting kuopa kubweretsa udani and compensations." Akuti timayamba kaye tafufuza kenaka. Kodi tikapata apa zina zake zokuti umboni wache ulipo, umboni wache ulipo. So ndimafuna ndinene kuti tawamva a Harry Namaza akulankhula kunena kuti, "No, we have launched investigations." Tingowakumbutsa it's They have launched. Sikoyamba kumva za ma launch izizi, amapanga launch akambirimbiri ma investigations. One, tamva anduna a Patricia Kaliati imene kulankhulira, agenda minister, akulankhula ndithu mokwiya kunena kuti, "As a country we will not tolerate this." Of course we have already tolerated, nanga si zaka zochitikazi mbuyo. Zaka 2. Inde. Sale m'Malawi muno akuchita zimenezi. And the other thing ndimafuna ndilankhule ndi the community, chifukwa izi zimachitikira kudera, kudera kumene kuli mafumu, kuli makolo awanawa, amene munthu wafika nkumanena kuti, "Oh, tikufuna ndizathandiza anthu sukulu kumaphunzitsa chilankhulo cha ku China." Tsono izi zakulankhulazi kwathu kunoko apita nazo tikanenako amati akapita akalankhula uku, akamakapitanso sukulu zina mwachisapo mwanje wawo. So izi zina kulankhula zikupindulirano ndani? Kodi uyuyu mmene amakamba sukulu yakeyo adapatsa that okay ndi ndani? Chifukwa ngati akupanga operate mu Lilongwe, ndekuti kumeneko kuli akhansala. Kumachita kuchoka dera ili kupita dera ili. Yes, kumeneko kuli akhansala, kumeneko kuli a MP, kumeneko kuli mafumu, kuli aja a area development committee, all these structures. Area development alipo kumene kuja. Kodi tinene kuti samadziwa zonsezi kuti mkulu uyu ali m'mudzi muno? These are the questions we should be asking. Tilepeza tikamakatenga susu, tithawatenganso ndawiri atatu m'madera mmene dera muli mmenemo. Chifukwa ena amadziwa. So timafuna tipemphe pano kuti mkuluyu, ngati alipo ena, naiva CDEDI ya Sylvester Namiwa kunena kuti tipange roll call, tifufuze mchina wina aliyense amene ali mdziko muno. Akundani mo mdziko muno? Mmene ankabwera, zolinga zawo zozafika kuno ndi ma documents awo ndi zimene akupanga mdziko muno zikugwirizana? Tiwafunse, chifukwa ziwira nzoona umakampeza kuti Maburundi awo, Machina awo ali ma localities, mmidzi, akumanga kudzisakaso, akuthawa chani kutauniko? So nkhani, to say the least, ndi nkhani yomvetsa chisoni, ndiyomvetsa chisoni. Ndiye ndikubwerezanso pano kuti ifenso ngati dziko ndife anthu omvetsa chisoni, chifukwa timalekerera zinthu kuti zifike powonongeka. Tamva pambuyomu anthu ogwira ntchito mwa amwenye, ogwira ntchito mwa machina omwewa, omati akumenyedwa, kumatchulira mamake ndi mabwana awo, akanena kuti tikadandaula, amathokoza kuti, "No, kanena kwa minister wakoyo." Ila kulikonse, we don't care, dziko lathu lomwe. This person so kunotu akuti kanena kuti kuna kulikonse. It tells you kunena kuti tili ndi anthu a maudindo koma beggars, amene atamata akaona anthu akunja amanthunthumira to the extent yonena kuti Kunena kuti ogona ndikulakwa, paja mbati kalulu amatani? Kalulu amagona maso alionse, amakhamula kuona ali adindo wake. Koma akugona ndi Iye akugona, they sleep on duty, amakuona. So ine ndimaona ngati kuti nkhani ngati izi, timakamba za Paul Kagame wathamangitsa anthu kwawo kuwani. Chinese omwewa. Ma investors. Inde, koma ngati akupanga zinthu zina zosemphana ndi dziko, timathamangitsa. Koma kuno timakhala ngati kuti the moment they leave, we're all going to die. Akuchitonena kuti. Sitingamangoyang'anira ngati dziko anthu awa akubwera mu dziko mwathu nkumatizunzira anthu. No. Koma kumalawi kuno timapanga sacrifice umoyo wa anthu kuti bazuzana anthuwo, bola ife tikudyapo. That's what happens. Tinakasiya, tinakauza anduna, tinakauza MP, mwana nkhani chanzi ano tikambirana nawo. Tikufufuza, we have launched investigations. Imakhala nkhani chatani? Yatha. Yatha. So motsukuluza kwache awa, I wish kadakakula chichina koma sindingachithenso bwinobwino chifukwa tili ndi ambassador kuno. I really hope even the Malawi government aipange engage office ya ambassador wa ku China ku Malawi kuno. Awa maganizo anga asangopita kungopanga deport uyuyu, akafufuza, akampeza wawo, asangothamangitsiratu, aserve kaye kwathu kuno. Ine mona ngati kuti aserve kaye, akaserva ndi adzipitano bwino kwawo, komanso timulande dzina zimene wapata kwathu kuno. Pajatu amathanso tunkumakazunza Malawi kundende komweko. Mwayiwala mzungu chamazunza Malawi kundende komwekoto, ndikumakazunzanso Malawi. Tikuti akuserva, koma komweko nkumakazunzanso Malawi. Susu uyu munenayo, it doesn't deserve the warmth imene ife Malawi timadziwika nayo. Wapangazi, it's inhuman. It's inhuman kumakalankhulitsana kuti nena chakuti I'm a black devil. Ah, serious? So tikukhulupirira kunena kuti ma investigations amene apanga launch a polisi sakhala forever. Timva posachedwa apa kuti munthuyu ansunga. Musachitenso kuti tikukhulupirira, koma munene kuti tikufuna ma investigations awawa akuchita pasusuwa aoneke mutu wake, ndipo sitikufuna mpaka na miyezi, mawiki, izizi zofufuza panje wapomwepo. Mwalankhula bwino kunena kuti zioneke mutu wake, chifukwa pa investigations zina kamakhala opanda mitu kuti mutu namakhala kuti usoze kuti muwere kuti kafufukayo mutu akupanga chani. Pali danger, zadziwika munthu uyu, anthu adziwa dera lake ndilakuti akachedwa anthu amatengano malamulo m'manja. Mwawo. Akapeza kuti no, ndavomesechera no, atayendere akatidziwe nafenso atidziwe, kuti manena kuti ayi, mwina tisapange zimene zikwenikweni, komatu zimene zijamapanga anthu. Akafika pothodwa. Chidodo kupolisiku chikachuluka, nkhani makhala zili zichezo mob justice. Sikunena kuti amuyendere susu, komano achitetezo apange machawi. Tiloweno kulikulu. Zikusonyeza kuti ka department kena kulikulu komweko, ofisiko kumene kunachokera uthenga wokuti ayi, kuyambira lero akuluakulu aboma tisamapitenso ku nyanja kumakachitisa misonkhano, koma kanthambi kena kulikulu komweko kanatuluka Loweruka la Mulungu kukachitisa msonkhano mphepete mwa nyanja ku Livingstonia, kusalima. Pampweya tsiku lina mudzatipalamulitsapo. Panopa we are on air. Pali chopalamulitsa? Chifukwa tidzapeza kuti taphotchola kwambiri. Koma tiyesetsa azimwera atithandizire tisafike konseko. Akulu, mukumbukira kuti kutangobwera mayi Colleen Zamba amene alowa mwa azangazanga chikhosi, ndanena kuti mayi Zamba, nkutheka timene mwapanga chonchimu ena ake sakondwera nanu, kukhala ma WhatsApp groups kuseriko kuti mayi ameneyo. Munatero, ama US. Ehe, kuti afuna akhale ngati ndani iyeyo leya. Iwo nalipo mwina mankho asoseni kumanena kuti amayi Colleen Zamba samadziwa kuti anthu akapangitsa msonkhano ku lakeshore area uko, komano apanga launch investigations. Kachikenaso. Nthambi mukuitchulayi ndi nthambi ije timati ya ukazitape, National Intelligence Services, imene ili mu ofesi ya president ndi nduna. Tiyambire pamenepo, chifukwa ationa ngati kuti mukapeza kuti ili foreign affairs. Aa, mu ofesi ya president ndi nduna zace kumene kuko. Kuchifupi. Ofisi ya president kumakhala president kaya ndi nduna zake, nduna zake zili mu mmenemu mu cabinet. Tikamba za OPC, ku OPC ku secretary wace ndi mayi Zamba. So Achakwera adalankhula zoletsa maulendo ena ndi ena pofuna kuteteza chuma cha boma. Chief wa civil service mayi Colleen Zamba nawonso anabwera kuwalitsa kuti izi zakunyanjazi ayi. Wina within the same department kwa ofisi komweko, uyo kunyanja. Nkuchita ulemba pakhomo kuti tikuchitisa msonkhano. No, what does that tell you? Mukumbukira ndinkanena kuti mu civil service umu pa anthu ena ake anajaira kwambiri to the extent inena kuti they would want to frustrate any other good development coming. The untouchables. Ehe, ine I call them dead woods. Ah, ziyezo kuti zokufuna kukankha tiyeni, chifukwa if the Chakwera train, the Tonse administration train is cruising to Canaan, tisamaiwaletu kumene Uyo ndi wa ku Canaan. Ndi wa ku Canaan. If it's cruising to Canaan, ngati kuli a dead wood standing on the way, let's hit them athawepo, chifukwa ngati president akulankhula zina, azamba akulankhula zina, wina nkumaza chita zina. Ndiye ndikuuze nino wedi ine imene timayikambaso posachedwa apa, ati akufufuza, akufufuza amene mboma muli masanje, muli zibwana mboma umu, chibwana yeniyeni. Chamchombolende. Zokuti they are thriving on our taxes, amakhala udindo misoko yathu, they don't care, chifukwa to me oyambirira kufufuza mkulu wa National Intelligence Service, Adokani Ngwira, mkulu wa ofisi ya wazitatu. Anthu sangatuluke muofesi popanda ameneyu. Akudziwa baya, athaubwera kumina kwanga sindi kudziwa, komano the fact is kuti akudziwa zola anyamatawo anali ku Lakeshore. So munthu ayambirira kufunsa angwira, zikutheka bwanji tikuvota anyamata anu anapita kuchani, kusalima, titaletsa ife izizi aboma? What is happening? Chifukwa ngati kuli ena amene akumati boma likukankhira kwina, iwo kumakankhira kwina, we don't need these people. Koma no, ndibwereze kuti anthu amachita izi akaona kunena kuti ndife osizira ngati adindo. Amaona ine kuti amasankha kubwera kunoko ulendo kunoko 9 koloko or 10 koloko, muona kuti abwana anu ama iwe Leya, iwe Leya, muthu mudzibwera nthawi yabwino inu Aleya, nthawi zonse Aleya mudzibwera nthawi yabwino. Abana chinawa zakuza kuti akulu kaka ikulemberani yomaliza kugwiritsa ntchito awiri atatu asiya zimenezi. So chimene ndibwereze chimene ndakhala ndimachikamba kunena kuti achakwera napo pasipita apa ku conference munapita ya agriculture conference ina yake ya Agriculture Productivity and Mumaziloweza kwambiri zimenezi, kumene 2022. Inde kumene ananena kuti we can't go into 2023 with this business as usual approach. Anachita kuti "Not on my watch." Yes, now abana, not on your watch, yes, but something has just happened under your watch. Anthu apita kunyanja inu mudaletsa, pamene ataonekera anthu kuti achakwera ndi manu atha kuluma ndi apapa. Ndipo poyamba ndi apa. Ndipo John sentence wanenayo, not something, but things are happening on your watch. Yes, zikuchitika. So ine pano I can even repeat, I've been saying kunena kuti achakwera amalankhula, so anthu ku civil service muja anafika ndipo wazolera kuti o abwana anthu amalankhula chonchi. Ndiye ndinanena kuti aziyenda kumchikwapo, akathamangitsako wina kumene kuja kuti amwenda kupakana suspend kapena mukuonera ku disciplinary, awakachotsa ntchito two three people kwaonetsera zimenezi, mmene muja approach ya zinthu isintha. Pasakhale anthu one kuti tikupita kutsogolo ngati dziko, ena akadzikokera pansi. Tagwirizana kunena kuti tili ndi ma measures awa, let's follow them. We want the Paul Kagame caliber, the Magufuli caliber. Tikuifuna ndithu ibweremo, ndipo ife ngati Amalawi sitizadandaulanso chifukwa tikufuna zinthu zikonzeke mdziko muno. Wina akunena kuti hayi, ayi, nkutheka kuti mwina adalipirirapo kale kusalimako, ndiye odakhala analipira kale, ndiye kwabwerano ma measures yawo. What would be the best thing to do? You are not adindo kuti madam, mmene mmalengeza izi Tinalipira. Tinalipira kale. Titani? Advice, let Mrs. Zamba akupatseni go ahead kuti ndalama zinapita kale. Titani? Kapena no, tipereke impression yoyipa, mwina tipanga forgo ndalama, zisiye zile ndalama zika 200,000 isiye. Kuona ngati akuti azamba sakudziwa. Ndekuti pali ka element ka mlano koderera, pali insubordination. Amayi Zambaso ndi ndani? Timalize ndi nkhani yokuti tapulumutsa ndalama ngati dziko, misonkho ya Malawi, 268 million kwacha. Koma tisanayambe imeneyi, timwere madzi. Chabwino. Nambalala atengesana mama. Lapirana kuba ayamba kuulula mama. Kilala chuma mukatula bale. Beyond your home away from home. Beyond quality. Beyond expectations. Crossroads Hotels, Malawi's elegant and luxurious hotels. Free Wi-Fi, laundry services, 24-hour room service, conference facilities, fitness center, and all you need in a place to call home. Visit us and experience hospitality and excellence beyond your expectations in both Blantyre and Lilongwe. For more details, contact the following numbers. Nambalala atengesana mama. Lapirana kuba ayamba kuulula mama. Kilala chuma mukatula bale. Kukulandiranso ku gawo lomaliza la program imeneyi yakatsukuluza pano pakanema wa Rainbow. Kutsukuluza. Kutsukuluza waje pa nkhaniyi, tikuyembekezera chizungu amati "heads must roll". Uku kuyenera kuti kuchitike chachikulu. Chachikulu chikachitika, chisakhalenso mobisa. Timve uku kuti akuti tawayetsa kaye ntchito, pakhale ndithu some punishments to the unruly boys and girls ku National Intelligence Services uku. Ma investigations amene akupanga mayi Zambawa afike pena ponena kuti, "Oh, amene adapangitsa zimenezi ndi uyu ndipo tapanga izi." Tikatero, ma measures amene awalengeza mayi awo agwira ntchito. Koditu anthu ena, mmene wanenera Jonam, amafunika kuwapereka nsembe kuti zinthu zikonzeke, ngati Mulungu mwini anapereka nsembe mwana wake kuti dziko lino likonzeke. 268 million kwacha imene tapulumutsa pa ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino anakayenda kupita kunja ku Australia komanso ku Rwanda, izi zikutanthauzanji? Nkhani yabwino. I hope ndi 268 yo, siyopyolerapo. Anakamba za 268 million. 268 million kwacha. Nkhani yabwino. Amati zikamakoma kumayamikira. Takhala tikumanena pano program yakatsukuluza komanso ndale pamalawi kuti ma functions ena sikuti a president angati maona kuti zotheka, eh? Zimenezi, eh? Ndizotheka ndithu, Eh? chifukwa anachita kusindika kuti OPEC Development Fund ndi anthu kodi ndinene kuti ndi chani? Ndi OPEC imathandiza kwa basi. Msafotokoze, koma ndikufuna ndimogwira chonena kuti it's possible to delegate. Kwina ndikuti kupita a Ibrahim Matola, kwina kupita amayi Abida Mia. Yeah, Abida Mia umodzi ndi a Ibrahim Marola. Ali kumodzi, kwina kupita mayi Nancy mayi Nancy Tembo. Nancy Tembo. So see how much we could have, ndalama zimene Have saved. tikanaseva ndalama zingati akanakhala kuti achabwera mbuye mosemu. Ma functions ena amene maona kawa ngang'ono, kunena kuti awa kunatha kupita munthu wina, tikanatha kuseva. Tidati tipange even translate zonsezo zakunjazo, even ngakhale kwathu kumkumu, kuti a president amafuna akapange kwakuti kwakuti, anatuma kwa Ibrahim Matola kudetsa, akuti kuli ndani solar energy akakhazikitsa. No, sanapiteko ndiwo ndi chinkwanya cha magalimoto ndi nduna zawo zija amatsatira acha, kwapitako a Ibrahim Matola. Tapulumutsa 10 million. Muyimva nkhaniyo? Now tinene kuti nkhani iyi yopulumutsa ndalama njabwino and zayambika mochedwa, but better late than never. Than never, eh? Komano mafuna ndifunse kuti mmene anamasukira nduna zinayi zinamasukira dzulo kumakuwuzani kuti tapulumutsa ndalama izi. Komatu ku delegation kumene kupita kwa anthu 9, kupita ku uku kupita kuti kupita anthu mochuluka mwakuti mwakuti. Kodi zimavuta pati ulendo uja ukatheka? Umatheka mbeni theka samapanga delegate. Ndipo ilipo ina itheka kutsogolo. Ehe. Tathera pamene papa. Kodi zimavuta bwanji mafigures andalama akwatchula pano pawa? Ulendo wina Chakwera kamapita kunja kamoga sikumvekamu, adzapangitse nduna 4 zidzatulukenso ndikupangitsa msonkhano kuti president wa dziko lino weekend akunyamuka akupita kunja, kumeneko ayenda ndi anthu 15, apresident agwiritsa ntchito ndalama zokwana 30 million, for instance. Zimenezi zimavuta bwanji? Sinachitikepo. Ndipo takhala tikufunsa, akazako akhala akuchititsa ndithu mapresa m'mbuyomu, kumaita kwafunsa kuti akupita anthu angati? Iyayi, ndifufuze kaye. Chimene chimapangitsa kuti aziyankha zimenezi m'mbuyomu nchani? Ni ndalama zingati zimene tikugwiritsa ntchito? Iyayi, Amalawi, musaone za ndalama, koma ingonani kufunika kwa za ndalamazi. Why? Chifukwa mbuyo mamanena kuti mukafunsa kuti agwiritsa ntchito ndalama zingati, makhala no za ndalama tizimakali kwambiri ndalama. Koma kufunika kwa ulendo. Dzulo chidapangitsa chidwi chonena kuti tatchulira Malawi ndalama njani, and why simmanena ulendo ukatheka kuti apresident agwiritsa ntchito ndalama kuti makuti? Ndiye tinene pano kuti tiwauze kubomako, anthu amakhala m'maganizo okuti mukusakaza misonkho ya Malawi, mukumadya nkupochera malawasi, kanda president, kanda vice ndi nduna zako amatuluka, mukudzaditsa matumba, mukumanga maploti m'maderamu. Mufuna mudyerere. Ehe. Matero. Sikudziwa zoti 2025 abwera nchani. So the transparency and accountability imene ayamba akutonse, our expectation pano pakatsukuluza komanso rainbow ndionena kuti ulendo wina akamatuluka mtsogoleri wa dziko adzatipatsanso a detailed expenditure. Ulendo ukatheka. Ehe. Ulendo ukatheka. Kutheka kuti apa amasuka ifo. Dzalipereka. So ukadzatheka wina kubwera, chimene timanenera kuti muzibwera mkuma wauza Amalawi, ndalamazi sizam'matumba mwanu, si mumatenga mmakampani akwanu. Misonkho ya Ah, ah. Mumatenga misonkho ya Amalawi. For that reason mwini wache wa ndalama akuyenera azidziwa breakdown, msonkho anga uje kodi mukukafuna Kuyenda bwanji. motani, mukugwiritsa ntchito motani? Kasale kangaka mukamachosako 150 so Imeneija imeneija amakuuza apa, ndingakuonjezerani, ndikumazaona kuti iwe masiye patse payslip yanga kuti mukuti yonse iyi. Mwandikonjezera 20, koma pa 20 pangapo 10 mukwidula. So Amalawi tikamanena kuti kodi ndalamazi, ululu wamaonena akazako kuti mumva ululu, ululu umene uja ndidziuva ndikumadziwa kuti ndalama yanga igwira ntchito mutere. Pachimake. No one should be playing with our taxes. Ah, ah. So tiyamikire kutsukuliza kwake, tiyamikire kunena kuti zili bwino, tayambapo kuchita zinthu poyera kubomako. Anali asanayamba. Aya, asanayambe. Iyayi, tazisiyani zimenezo, tazisiyani kuti malipoti adakali ku State House, ukachakwera sadapanyo release mpaka pano. So akadzanutsa zimenezi tidzanena kunena kuti amba kuchita zinthu poyera ngati boma. It's important chifukwa kuli nkhani kunjako zakatangale, mulipezese kuli nkhani zakatangale, nyamata zochita sata uja adakalipobe. Ah, amene uja. Adakayendabe ndi mapazi mdziko muno. Ndere tidakawerengerabe masiku 21 aja amayi Chizuma, kuli masiku, musaiwale kuti pano pasala ndi ochepa kwambiri. Tsandochepera, I think tikamati Wednesday next week, tikamati Wednesday next week, I think tikamawerengera posa lero kani ma working days, akutenga pa 31 kumene aja kuyadalankhula, tidzakhala kuti masiku 21 tamaliza. Apa tikuyamba pano, lero ndi pa 14, eh? Yes. Tasala ndi masiku 6. Yes, kuti Achizuma atiuze kuti kodi pa njonda zimene adazitchula ku UK, ku Uxbridge, ku London, akuti bwanji kuno? So tinanena kuti pano pakatsukuluza tidzachita ikakhala list yabwera, apresident khumberitsa adzadzikonda kuti angoona okha, Amalawi adzadziwa panonso pakatsukuluza. Sazatiuzanso kuti ya ichi chiripoti ndinapempha ndine. Machita khala kuti nakachifuna tsokhatu akaswama kapa independent ndiye muli dzina lako. Ngatilutsira khala Pamenepo. Timalize pamenepo kutsukuluza kwache uyu susu uyu wa ku China. Adindo sizomagona tulo ngati mmene magonera nthawi zonse. Ku National Intelligence Service, a President Achakwera ndi Mai Colin Zamba, wina uku akufunika discipline. Mutilankhule. Ehe. Ku yoseva 268 million kumaulendo amene a President akhansula ku Rwanda komanso Austria. Tayamika. Tayamikira, koma mchitidwe omaulula ndalama zimene mukugwiritsa ntchito a President akamatuluka kunja usathere apa. Tisamangobwera nkulengeza ulendo ukalephereka. Akakhalanso kuti zatheka apita, tell us. Tiuzeni. Mukakhala simudanene, timaganizira kuti mukunyambita misonkhoyi. Ine Jona. Kukoma. Pankuku. Ine ndileya Malekano. Tikumanenso mawa nthawi yomwe ija pakatsuluza. Balala atengesana mama Rapirana kuba ayamba kuulula mama Kilala chuma mukatula na bale. After a long waiting, watuluki.